Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou size i COVID-19, me COVID-19 an relasyon avek laspe sosyal. Ki lefe, ki reperkisyon i pe annan lo bann fanmir isi dan Sesel. E pour ed nou tret sa size ozordi swar, i Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, sa i Madanm Linda William Melanie, ki zwenn nou lo plato Tet a Tet. Bonswar e byenveni dan progranm. Bonswar Patsy, mersi. E bonswar tou dimoun ki alekout. Sa va? Sa va tre byen, ou menm? Mon tre byen, mersi. PS, anfet, en size ki, parey nou dir, pa bokou dimoun ki get sa laspe sosyal, letan nou pe koz COVID-19. Nou'n tann bokou lo sa kote stabilite finansyel, ed bann fanmir pour zot kapab ganny lanplwa, me selman sa kote sosyal, byennet, kekfwa nou pe negliz en pti pe. Ki degre enportan ou pou dir i ete, sa kote byennet? Patsy, sa i en bon kestyon. Akoz byennet endividi, mon krwar i en keksoz ki tre enportan. E dan sa sitiasyon kot nou ete, kot pei i ladan, napa en dimoun, endividi ki dir i pa'n ganny touse dan en fason kot i annan serten konsern. Letan mon pe koz lo serten konsern, i annan dimoun petet, menm ki dan en lanplwa stab, i santi i annan serten konsern. Son konsern i baze lo ki mannyer i rezer son bidze avek son fanmir, ki mannyer i, si ou le, fer bann aktivite sosyal ki i ti abitye fer petet avan ki i war i restrikte. E osi i annan konsern kot lensertitid demen ki pou anmennen. E tousala, si ou le, i enpakte en pti pe lo sa lanvironnman e lavi sosyal en endividi. Letan nou pe vwar, i annan en kantite ki'n ganny fer la, a sa moman, pour fer sir ki, parey ou'n dir, dimoun i kapab annan en lanplwa kot i kapab stab. Me i annan bokou dimoun ki ankor pe espere. E alor, pour sa, i annan dimoun ki pe santi li vreman, petet i pe tap for lo li, lo son leta mantal. E se sa rezon ki enportan pour toultan dan bann sitiasyon parey, dimoun i kapab ganny sipor. Ler nou pe koz lo sipor, i annan sipor kot ou kapab annan en dimoun ki ou kapab koz avek, i kapab i annan en landrwa kot ou ale, petet pour rod plis lenformasyon lo ki mannyer ou pou kapab ganny ede, pour ou kapab trouv sa travay. Parey nou vwar, SETS in ganny met an plas zisteman pour dimoun ki vwar zot dan sa bann difikilte, pour zot kapab vin devan, anrezistre e osi ava annan sa kot zot a ganny sa sans pour reskill, refer en lot keksoz. So i enportan alor, dan lavi toulezour, nou annan bann panse pozitiv. Malgre i annan sa bann konsern, nou toultan nou bezwen pe met lespwar devan. Met lespwar premye, annan pozitivite pour dir, be, si mon tap laport la, mon ava ganny petet sa soulazman ki mon pe rode. So alor, letan nou pe get li dan en fason entegral, mon pou dir pour lenpak sosyal, se dimoun i bezwen get li, nou bezwen viv toulezour. Nou bezwen pran en zour alafwa, me anmenmtan get keksoz avek pozitivite, dan plas reste dan negativite, akoz nou pa pou bouze pour al okenn par. E sa i pou afekte nou plis mantalman. En keksoz enportan ki ou'n dir lo sa kote pozitiv, me selman en keksoz kekfwa ki nou pou dir, Lazans Proteksyon Sosyal resaman ti dan progranm Tet a Tet, kot zot vin avek bann sif. Nou konnen pour dir la, vwala, la lakantite dimoun ki napa lanplwa, vwala, ki nou bezwen asiste. SETS parey ou'n fer referans, zot osi menm parey, zot annan zot bann statistik. Lo kote sosyal, i annan bokou dimoun i dir, ou konnen, mon manz mon kou anndan, mon pa pou vin devan. I konplike, lefe ki nou pa pe kapab mezire, i en problenm pour zot? Bon, dimoun ki vin devan, i pa neseserman i annan en keksoz ki nou pou relye li direkteman avek sitiasyon COVID. I bann sitiasyon relasyon ki annan dan lakour ki petet i enpakte lo dimoun ki fer zot vin devan, vin rod nou servis. Me par kont, ler ou koz avek serten dimoun, ou vwar ki i annan serten konsern vizavi sitiasyon COVID. I pa vin direk lo COVID li, me i vin sa dinamizm dan lakour kot keksoz pa pe mars byen e kot i annan lenpak swa lo sa de adilt, sa koup, swa i annan lenpak lo zanfan, e la petet zot vin devan pour vin rod sa servis. Me Patsy, mon bezwen dir osi ki dimoun pa vin zis kot nou minister li. dimoun i tap diferan laport. E akoz petet zot panse, mon problenm ki mon annan, petet i pa pou bezwen vin kot Minister Lafanmir. Petet i al kot en NGO, kot i santi li pli alez pour li kapab ale, pour li al koz avek en dimoun ki i konnen dan sa NGO. Petet i al kot en sikolog prive, si i santi pour dir sa ki pe konsern li vreman, i a en lot nivo ki i santi i bezwen led profesyonnel. So, pour mezire, i vreman pa fasil pour mezire. Me ki nou kapab fer toultan, se donn dimoun sa lespwar kot keksoz i kapab aranze. Me i depan osi bokou lo ki mannyer dimoun i fer pour kapab donn en koudmen pour trouv solisyon sa sitiasyon ki pa pe mars byen pour zot. OK, zisteman, parey ou'n dir, pa tou ki relye avek COVID-19. Mon konnen dan sa progranm mentorship ki zot pe fer avek seksyon ki li pe koz lo lapovrete, e la apeprè en kenzenn fanmir in vin devan pour rod bann led, kot zot ganny gide en pti pe ki mannyer pour fer bidze, ki mannyer pour zer lafanmir, ki mwan mon krwar i tre enportan, me nou pe koz zis en kenzenn fanmir dan sa kantite fanmir ki nou annan Sesel. Ou pa krwar pour dir sa led ti devret en pti pe pli vas pour kouver bokou plis dimoun? Bon, Patrick, parey ou pe dir, sa i en progranm ki fek konmanse. Annefe, i bann dimoun ki vin devan, ki vin kot, si ou le, ki vin war minis, e i atraver son sekretarya avek Departman Lapovrete kot letan nou'n idantifye serten sa bann dimoun. I annan bann mankman, vreman, i annan bann mankman kot ou santi, i annan ki pe ganny sipor avek Lazans Proteksyon Sosyal, me ou vwar pour dir i annan mankman ki i pa en problenm sosyal li, me ou a krwar sa dimoun i bezwen lakonpannyman. E alor, sa progranm mentorship in konmanse pour vwar ki mannyer nou pou kapab petet akonpanny en dimoun petet pour en peryod 3 mwan, en peryod 6 mwan pour vwar sa sitiasyon ki nou'n idantifye kot son lakour ki apard finans, nou kapab ed li sorti ladan e li menm li kapab pran son lavi, zer son lakour en pti pe pli byen. E pour nou kapab arive fer sa, ou bezwen mendev, ou bezwen dimoun. E alor, i bezwen annan en formasyon osi pour bann dimoun kapab arive donn sa lakonpannyman sa bann fanmir ki nou'n idantifye. Me nou'n fek konmanse. E ler Madanm Naiken ti vin lo progranm Bonzour Sesel, i ti koz lo la, e i annan bokou dimoun ki'n rann lapel pour zot form parti bann mentors. E prezan i annan sa letap kot dimoun i bezwen ganny en pti pe formasyon avan ler nou kapab allocate zot avek en fanmir ki'n ganny idantifye. Me par kont, mentorship osi pe ganny fer par bann NGOs. I annan serten NGO ki annan serten fanmir ki zot pe travay avek. So, i en keksoz ki i byen, me i annan diferan group ki devret kapab pe fer li, me fer li byen, ki nou asire ki sa dimoun, ler nou'n donn li sa lakonpannyman, i santi li soulaze, nou kapab vwar en diferans e nou pa get zis sa laspe finans dan sa lakour, me lezot keksoz ki nou pe war pe enpakte lo li, e petet ki li pa pe war, i annan en nesesite pour sanze. PS, ou krwar i tabou, ou pou agree avek mwan ki i tabou si nou annan en problenm, i mank nou serten keksoz dan nou lavi, dan nou kote sosyal pour nou vin devan? Ou krwar sosyete Sesel i kapab koz ouvertman lo sa size oubyen i reste en size tabou? Non, sak dimoun i vwar li dan en diferan konteks. I annan dimoun i santi pour dir i pa pou vin devan kot en lazans gouvernman. OK? Petet i santi i ava al kot en landrwa kot en lot dimoun, petet dan prive, oubyen en NGO, parey nou pe dir, i annan dimoun i al kot zot per, pour zot, zot pret, zot lider spirityel, pour zot al rod konsey ki zot bezwen, pour zot al rod sa led ki zot bezwen. So, mwan, mon santi ki gouvernman i met son servis ek son progranm la. Nou en sosyete ki ouver, me dimoun i annan swa. Dimoun i kapab, si i santi i pa anvi vin kot minister, i krwar en lot landrwa i kapab ed li, i lib pour li fer li. Me selman sa landrwa i bezwen fer sir i annan bon lenformasyon, i annan tou sa bagaz ki kapab ed sa dimoun e pa fer li vin an konfli avek progranm ki gouvernman pe donnen. Akoz parfwa nou vwar petet en dimoun i ganny en konsey ki petet i pa sa konsey ki lo en servis ki en minister pe donnen, me sa dimoun ki an deor li menm i pa byen enformen. I pa pe konnen ki sa minister pe donnen, e alor petet i donn en konsey ki pa neseserman fer sa dimoun ki pe rod sa sipor dibyen. Ou vwar? So nou'n vwar en pti pe bann konfli. Konfli dan lesans konsey ki ganny donnen an deor e apre lekspektasyon dimoun ki sa konsey ki'n gannyen petet i pa sa ki i ti pe rode. So alor, mon krwar dimoun i pa tabou, me i annan, i selektiv. Ok. I selektiv, i konnen, par egzanp, kot Lazans Proteksyon Sosyal, i annan dimoun ki ale, i annan dimoun ki dir ou pour dir, be mon pa pou ale laba. Me ler sitiasyon COVID in arive, e striktir ki annan an plas, zot in vwar pour dir, ou pa pou tonm kot Minister Finans dan ou kategori, ou bezwen tonm kot lazans. Alor, servis i la pour dimoun, pour nou popilasyon. So, i zis en zafer kote dimoun i santi anvi ale e kote i pou gannyen sa servis. Zisteman, parey nou pe dir, tou fanmir i bezwen pe aziste la pandan sa letan COVID. Bann ki pa pe vin devan, parey nou dir, be koman eski ou pou kapte zot, akoz zot osi zot dan bann sitiasyon difisil? Parey mon'n dir, si i konsern finans, mon krwar mazorite dimoun ki santi i annan en bezwen finansyel, i pe vin devan. Parey nou'n tann CEO in dir dernyen fwa la, in ogmante, i annan anviron apepre 3000 e kek dimoun ki pe ganny lasistans finansyel. E bann ki tonm kot Minister Finans, i en lot group ankor. Savedir, sa konsern finans, servis e progranm gouvernman pe donn sa bann dimoun ki dan bezwen. Petet bann ki ou pe dir pa pe vin devan, i kapab bann ki, parey ou pe dir, annan sa bann konsern, ki pe rod en dimoun pour li koz avek. Be mon napa en problenm sosyal, mwan, mon pa war mwan mon bezwen al kot Minister Lafanmir. I pa kategoriz son konsern ki i annan konman en problenm sosyal. So, se sa mon pe dir ou, i kapab al kot en lot dimoun, i kapab vin kot ou menm, Patsy, pour dir, Patsy, mon annan sa konsern. Sey advise mwan ki mon kapab fer. Patsy pou vwar, be eski mon annan lenformasyon lo la, oubyen mwan Patsy mon pou dir li, be non, be al kot tel landrwa pour ganny sa, petet sa lenformasyon, sa sipor ki ou bezwen. So, dan bann rankont ki nou annan avek bann diferan partner, nou vwar ki dimoun i al en pti pe partou. Ok. So, alor, i difisil pour mezire. Sa ki vin kot minister, nou pou annan statistics. Sa ki al kot lanplwa, kot osi zot fer en pti pe counselling avek bann dimoun pour petet pran lanplwa, nou pou annan statistics dan servis gouvernman. Ok. Ou konpran mwan? Be bann ki al kot bann NGOs, bann ki al kot lider spirityel, i pou difisil pour nou kapab vreman mezire, amwen ki nou ti annan sa lenformasyon ti ganny donnen dan en landrwa santral pour dir, be la lakantite dimoun ki nou'n vwar dan en semenn ki annan tel konsern. Ou war? So, la pour le moman, mon kapab dir en pti pe difisil, akoz petet dimoun i al en pti pe partou. Ok. Zisteman, letan nou pe koz lo bann presyon, bann presyon ki dimoun pe fer fas avek, li i pou antrenn bann lezot problenm sosyal ki sa enn nou kapab mezire. I kapab annan dimoun ki prezan i vwar li avan i pa ti abiz sibstans, i konmanse. I annan dimoun ki kapab konmans negliz son lakour e son fanmir, i kapab annan vol ki ogmante. Sa bann presyon ki pe vini la, nou konnen la, eski kapab antrenn sa bann problenm koumsa, e eski zot in pare pour fer fas avek? Bon, mon krwar i kapab, wi, antrennen serten sa bann kalite presyon, kot ou pou vwar petet plis neglizans zanfan, ou pou vwar petet, wi, kapab annan dimoun ki pe abiz plis lalkol oubyen bann lezot sibstans, me ankor, i annan diferan lazans ki pe travay avek bann sitiasyon parey. Parey nou konnen, si pou annan krim, lapolis i pou bezwen pe fer sir i annan plis dimoun, petet zot bann personnel dan bann landrwa kot zot santi petet i bezwen plis en pti pe bann sirveyans. Me sa ki nou pe konstate, pour le moman, nou pa ankor santi sa lefe vreman kot krim pe ogmante. Mon krwar lapolis pe fer en bon travay sirveyans e nou pa pe war, nou menm nou, nou pa ankor war sa statistics vreman ogmante kot i annan bokou bann sitiasyon krim. Me par kont, bann sitiasyon kot dimoun, lafanmir i vin dysfunctional, parey nou pe dir, kot i annan bann problenm dan lakour, kot i annan petet bann sitiasyon avek zanfan, nou pe vwar la kot i annan en pe in ogmante kot nou. Ok. kot bann paran pa pe donn sa sipervizyon zanfan, kot zot pe get zot sitiasyon konman adilt, petet zot pa pe get ki zanfan pe fer, ki pe arive avek zot bann zanfan, zanfan i ankor en pti pe larg, parey nou pe vwar avan. E osi annan en pti pe bann konfli dan lakour, konfli avek fanmir dan lakour, nou'n vwar en pti pe logmantasyon, e tousala i annan en lyen pour fer avek COVID, akoz i annan sa lyen kot pa pe travay, kot pa pe anmenn ase kot lakour, e i annan en pti pe sa bann reperkisyon, sa bann retonbe. Me bann dimoun ki vin kot nou, i bann counselling ki nou fer avek zot. Nou bezwen montre zot pour annan sa balans, kote ki problenm pe arive e ki fason nou bezwen rod solisyon pour nou kapab rezourd en pe sa bann problenm. Akoz annan defwa solisyon i avek sa bann dimoun menm, me i zis en fason ki mannyer nou kominike, ki mannyer nou aksepte pour dir i annan difikilte, ki mannyer nou fer nou par dan lakour osi pour nou dir, be oke, mon pa pe travay, ki mon kapab kontribye kot lakour. Mon pa kapab kit lakaz bomaten ale, retournen tanto, ekspekte tou keksoz in pare pour mwan. So, i sa bann keksoz parey ki nou pe vwar i arive, i arive en pti pe dan bann fanmir. Ou pe dir, i pe ogmante en pti pe zot bann statistik letan zot pe gete, zot lapros i enn proaktiv oubyen reaktiv, letan problenm i arive, zot rantre? Bon, nou, nou plito service oriented, reaktiv, akoz nou pa pou konnen kisisa ki pe arive kot lakour, akoz en dimoun i vini, letan i annan sa sitiasyon, i adres, pour ganny adrese, i anmenn devan kot nou. Me selman i annan bann ka kot petet nou kapab kapte. Parey sirtou kot zanfan. Annan defwa i pli fasil pour nou kapte bann sitiasyon avek zanfan, kot la nou vin en pti pe pli proaktiv pour dir, be, i enportan nou al koz ek sa paran, lekol petet i ava alert nou serten keksoz, pa sa paran ki vin devan. Ou vwar, me atraver en lot sours, ou kapab dir, be, nou bezwen pe al gete ki pe arive avek bann tel sitiasyon ki pe anmenn, ki nou pe ganny bann hint, i annan keksoz pe arive. Savedir pli fasil pour travay avek zanfan, parey nou dir, dan sa nouvo normal, akoz zot an deor lakour, zot dan bann lenstitisyon, akoz nou konnen zot osi zot pe dir, konnen pa tro rasanble, pa tro fer bann aktivite ki zot pa pou kapab gard distans sosyal. I vin en pti pe konplikasyon lo sa kote. Ki mannyer i ete? Non, zanfan, si ou le, par egzanp, nou kapab ganny sans vwar zot kot lekol, me nou osi vwar zot dan lakour. Akoz nou travayer i al bokou lo teren, i al fer vizit, menm apre ler, pour fer sir letan i al vizit, sa paran i la, sa zanfan i la, kot i annan keksoz ki bezwen ganny adrese. Me i bann adilt, difikilte i plis avek adilt. Akoz adilt parfwa in fini annan son fason war, son persepsyon lo en keksoz, me petet letan ou pou pe travay avek li pour donn li sa konsey, pour dir li, be gete, si ou fer sa bout, i kapab aranze dan sa lot kote. Me i annan sa bann clash lo santiman, lo keksoz ki nou dir kanmarad, so kot sa bann kominikasyon verbal e non verbal, prezan i annan friksyon dan lakour. So pa tou dimoun ki dir mon kapab met delo dan diven. Ou vwar? E alor, ler nou pa kapab met delo dan diven, konfli i kontinyen monte dan lakour, e vwala kot nou war lager i arive, swa nou war bann lensilt, ou tann enn pe dir, mon met ou deor, mon pa oule ou reste la. So, i bann keksoz koumsa ki nou pe vwar i annan en pti pe logmantasyon. PS, nou pran ka avek nou byennet. Nou konnen Dokter Gedeon avek son lekip tre serye lo sa kote sosyalize, ki mannyer nou fer li pour asire ki si an ka nou ganny COVID, nou pa propaz li. Byensir nou konnen li avek son lekip pe fer en travay ekselan. Me selman, eski i vedir nou pa pou kapab amize, nou pa kapab defoule? I annan lezot fason pour nou kapab fer sa san ki nou vin, nou poz en problenm, vin en risk pour kapab propaz COVID? OK, parti ler nou'n konmanse, nou'n koz lo byennet. OK, sa byennet, i byennet fizik, sosyal, mantal, spirityel. OK, i enklisiv koumsa. I enportan pour dimoun kontinyen viv akoz parey nou konnen, COVID, sa sitiasyon COVID i pou avek nou pour en bon pe letan. Nou'n ganny dir pour dir nou bezwen reaziste nou lavi avek otour sitiasyon COVID. Alor mon krwar konsey Dokter Gedeon lo kote lasante, bann gidans ki i pe donn nou, i enportan. I tre enportan. Akoz mon pe dir tre enportan? Akoz ziska la ozordi, mon krwar nou ankor enn sa pei ki beni, ki nou napa community transmission. E mwan, i mon swe, e mon krwar i swe gouvernman e tou dimoun dan pei, ki nou napa community transmission. E pour nou kapab arive fer sa, nou bezwen pran sa bann mezir a ker. Sa bann keksoz ki nou ganny demande pour fer a ker. Me i pa anpes nou amize. Nou kapab annan nou pti rankont dan lakour, ant fanmir, nou kapab al get sinema, nou kapab al dan gym, nou kapab fer bann keksoz ki nou ti abitye fer, me dan en fason diferan. Si i dir nou demen i vin obligatwar pour nou met mask, nou pa kapab lager avek, akoz mask i pou sa enn fakter ki pou ed nou anpes okenn transmisyon. Fer nou bann pratik lizyenn, lav lanmen. Akoz pour nou pei kapab repran son lekonomi, i pou enportan e i depan lo sak enn de nou ki nou fer pour sa touris ki zour son pei, son border i ouver, i pou dir, be Sesel pa'n zanmen annan en lanmor. Napa community transmission Sesel. Akoz COVID in sorti deor pour ariv kot nou. I pa enn petet nou Seselwa direkteman ki'n ale akoz i laba, parey nou pe dir, me i kapab ariv kot nou, parey nou'n vwar in arive. Me si nou anvi pli vit posib kapab amiz nou lavi parey nou ti abitye, viv nou lavi parey nou ti abitye, nou bezwen, pour sa letap ki nou ladan la, pran sa bann mezir prekosyon. Nou kapab defoule, me nou fer li byen. Bann landrwa kot dimoun i ale pour defoule, zot management, zot osi zot bezwen garanti ki dimoun ki vin dan zot letablisman i pran sa bann mezir. Akoz san kwa zot biznes pou tonbe, zot osi. So, i en zafer kot nou bezwen reaziste, nou bezwen readapte e kontinyen viv nou lavi, pa en lavi fermen, me en lavi kot nou annan nou zwa de viv, me i enportan, me selman ki nou gard sa bann guideline ki lasante i dir nou nou bezwen fer. E anmenmtan, i pa zis lasante, WHO i donn pour tou lemonn antye, parey nou vwar. So, i enportan ki nou tou nou fer li, me anmenmtan, viv nou lavi. E eski zot pe mazinen, zot pe anvizaze vin avek bann nouvo progranm, zisteman dan sa bann letan la, pour ed bann dimoun, gid zot en pti pe lo bann mwayen pozitif pour zot fer? Mon konnen dan bomaten, i annan dimoun kekfwa i leve, fer son pti yoga, i fer son pti moman refleksyon. Me selman zot as en minister, eski i annan serten aktivite, progranm? OK, nou pa pe al dan bann progranm, bann gran progranm. Me selman i annan diskisyon petet pour nou ofer e-counselling. Parey taler ou'n koz lo la, ou'n dir petet i annan dimoun ki pa vin devan pour li vin asiz devan en dimoun pour li koze. Me nou pe travay lo bann lozistik pour nou vwar konbyen i pou koute, nou bann mendev, petet ki pou bezwen pour annan en servis e-counselling kot en dimoun i kapab telefonn en nimero, koz avek en dimoun, petet san ki i bezwen deplase kot li, i kot li, i annan son telefonn, swa i ava en app kot ou kapab demann serten konsey, ou ganny counselling, i tou sa bann keksoz ki Minister pe sey gete pour nou vin en pe inovativ e pa fer keksoz parey toulezour. So, sa i en keksoz ki nou pe sey konsevwar. E apre nou kontinyen avek nou bann progranm pour nou annan bann parenting sessions avek bann paran, zisteman, ki mannyer ankor zot aziste zot lavi vizavi depans, vizavi avek zot zanfan dan lakour. Parey nou vwar, CEPS in konmanse pe dir pou annan bann volonter ki zot pe train pour kapab travay avek bann dimoun. So, si ou le, i en travay kolektif, nou Minister pa pe fer li li tousel, i pe fer avek lezot partner, e osi nou annan sa high level committee ki Prezidan ti'n etabli la, anba leadership Anbasader Lloyd. So, i annan en ki pe reprezant bann diferan minister, partner ankor ki nou pe vwar ki servis ki sak lazans pe donnen, ki koumsa nou a kapab dir avek nou popilasyon, servis X, tel landrwa pe donnen. Servis Z, en lot landrwa ki pe donnen, ki dimoun i pa war li tourn an ron, i pa pe pas partou pour rod en servis ki petet ti kapab al dan sa landrwa, i ava ganny sa servis. So, i en travay kolektif, kolaboratif ki nou pe fer, ki nou Minister pe fer ansanm avek lezot partner pour asire ki sa lenpak sosyal COVID i minimize. Nou pa pou dir i pou napa ditou, me i minimize e ki dimoun i kapab pran sa zot lavi e pa viv tro dan lensertitid. Si nou fer tou keksoz parey nou sipoze fer, sa lensertitid, mon mazinen, i ava redwir ler nou lekonomi konmans repran. Akoz pa ti en lot group osi ki petet nou bezwen mazin lo la, se bann dimoun ki fer biznes. Se bann dimoun ki fer biznes, zot osi zot bann fanmir, zot osi zot annan sa lensertitid, zot annan bann overheads ki zot bezwen peye, petet sa ki zot gannyen avek Minister Finans i pa ase, zot annan overheads biznes, zot annan overheads dan lakour, so tousala i bann lenpak ki afekte petet byennet mantal, sosyal dimoun dan nou kominote. So alor, ler nou, nou pe get sa bann keksoz, nou get li, si ou le, an global, menm ki dimoun pa vin devan pour li koz lo la, be selman nou, nou pe pran kont, i kapab annan dimoun ki pe fer fas avek sa bann keksoz. E mon krwar i enportan pour dimoun konnen, be i annan keksoz ki pe ganny fer, nou kapab tap laport pour nou kapab ganny sa bann led ki pe ganny met devan pour bann dimoun kapab soulaz zot en pti pe. Zisteman sa e-counselling la, tre enteresan, zot annan en lide kan zot kapab met li lo lipye? Bon, mon pa kapab donn ou en time limit la, akoz nou pe get finansman ki nou annan anndan, akoz ou bezwen ou bann lozistik, me toudmenm la nou annan bann servis e-counselling ki nou donnen atraver telefonn. Ler dimoun i pe rod sa lenformasyon, non, mon pa pe kapab desann, nou koz avek zot lo telefonn. Me en servis proper, nou pe mazin li disi petet lannen prosenn, ler nou met tou keksoz ansanm, akoz, parey mon pe dir, servis i annan la, me nou bezwen anmenn sa ki pli adisyonnel, pli inovativ, ki nou fer sir ki dimoun ki annan en telefonn, i kapab servi en app, oubyen en dimoun i kapab telefonn li pour dir, i zis telefonnen, i donn son nimero pour dir, mon bezwen led. Mon bezwen en konsey lo tel keksoz, sa dimoun i kapab koz avek li e donn li sa sipor ki i bezwen kot son lakour, ki i pa bezwen deplase pour li desann. So sa i en keksoz nouvo ki nou anvi vin avek. Parski nou bokou letan, anfen, sa pour sa lannen bidze i oke, nou'n fini kouver, nou'n fini pran kont bidze 2020 an relasyon avek COVID-19, nou pa konnen ki pou arive 2021. Eski ou konsernen ki ou departman kekfwa 2021 pou vwar li en pti pe pli difisil pour fer son bann travay, akoz nou konnen nou pe dir koupe, koup depans. Ki mannyer ou pe vwar pour 2021 an term zot travay e kantite servis ki zot bezwen ofer? Se sa, par egzanp, taler mon'n dir ou Patsy, nou servi en kantite fuel, transpor, akoz nou bezwen al fer bann vizit kot lakour. Petet sa servis e-counselling i a kapab enn ki i a minimiz depans, dan en lot kote nou ava pran sa larzan, nou ava met dan en lot kote pour kapab servi sa lot progranm. So, nou konsyan pour dir nou bezwen cut cost, e nou pe fer sir legzersis ki nou pe fer dan nou minister ki nou arive pour minimiz bann depans ki nou fer. Par egzanp, bann trip ki nou bann travayer i bezwen fer, nou fer sir ki si ou pe al Anse Royale, i annan kat dimoun ki pou al fer vizit Anse Aux Pins, Au Cap, Anse Royale, ki tou i al en sel, sa zour ki ou kouver bann landrwa ki mon'n al Anse Royale ozordi, demen mon pou al Au Cap. So, nou kapab fer sir ki nou kouver bann rezyon, bann distrik, ki ou minimiz depans ki ou fer, savings ki kapab ed ou pour ou kapab prolonz ou bidze, ki ou kapab delivre progranm ki ou annan pour ou fer. So wi, sa i en konsern, i pa zis pour nou minister, annefe, i pour tou, i pour lorgann gouvernman antye ki nou pou bezwen vwar, e nou swete ki lekonomi i a pick up. Yer swar mon'n tann PS Thesee pe koze dan nouvel pour dir nou pou vwar en pti laklerte, depandan lo lakantite touris ki annan e lezot akter dan lekonomi ki mannyer i fer, petet ki nou bidze e bidze bann lezot landrwa ki donn servis esansyel, i pa pou bezwen ganny redwir, nou a kapab tenir avek sa bidze ki nou annan pour 2021. Mwan, mon optimis. E nou dernyen kestyon, nou koz lo bokou rezilyans, ou'n mansyonn de trwa fwa lenportans ki nou rezilyan, menm si sa lensertitid i reste, nou pa pou konnen konbyen letan COVID pou la e kan pou annan en tretman parey nou dir, en vaksen, limitasyon dan lanplwa, letan nou pe get lavenir. Ki konsey ou pou annan pour bann fanmir Seselwa ki alekout, ki mon konnen bokou pe pas dan bann sitiasyon difisil an se moman? Wi, Patsy, nou tou, enkli ou ek mwan, nou tou, nou dan lensertitid. Me selman, parey mon pe dir, toultan nou bezwen pozitiv. Toultan nou bezwen dir demen i kapab en zour ki pli byen, ki pli meyer ki ozordi. E dan tou sa ki nou fer, nou'n tann dir, annou fer savings, annou fer en pti pe sakrifis, annou aret depans an bonnavini, petet annou vwar vreman kisisa ki nou bezwen. La i annan dimoun i dir, a, sa ki mon gannyen avek pri lavi, mon pa kapab fer savings. Mon krwar nou kapab fer savings, me zis lafason ki nou fer pour nou kapab redwir en pe sa depans ki nou fer, nou bezwen kapab aziste nou bidze, nou bezwen adopte nouvo fason fer keksoz, pour fer sir ki nou reste dan sa pozitivite, akoz nou pa kapab reste dan fernwar toultan. Nou bezwen toultan pe rod sa lalimyer kot i ete, e mon krwar nou tou dan en fason nou kapab build sa rezilyans dan lafason ki nou fer keksoz, dan met vin pozitiv, e dan plas konmsi pour nou dir napa nanryen ki pe ganny fer, nou negativ, toulezour nou leve, mon pa war nanryen, me nou kapab, nou lavi ki Bondye i donn nou, i en keksoz pozitiv, sirtou le bomaten ler nou leve, nou kapab dir mersi Bondye pour dir ozordi mon'n leve, ozordi i annan keksoz pozitiv ki pour mwan fer, mon bezwen met negativite en kote e toultan annan lespwar ki keksoz i kapab amelyore, me akoz i enportan osi ki nou konman endividi nou fer pour kit keksoz pozitiv e get devan avek en loptimizm. E koz avek en lot dimoun, defoul en pti pe, defoul en pti gin, amize, wi. E amize, mon pa pe dir bwar, fer tou sa bann gro gro, sa bann keksoz. Me zis asize koze, pran en ver juice, en ver delo avek en dimoun, la parey nou de nou pe koze, nou pe koz larealite toulezour, larealite lavi. Ben, i ed nou pour nou tir petet serten presyon, si i annan keksoz bomaten mon ti'n leve, mon ti mazin, a, sa i pe fatig mwan. Ben la mon pa pe mazin li la, akoz nou de pa ti, nou pe koze, nou pe get lezot keksoz, e mon krwar lazournen i pase san realize pour dir ou'n met sa enn keksoz ki ti pe fatig ou lwen deryer ou latet, e petet pli tar ou ava al priy lo la, ou ava al rode kwa petet ki ou kapab fer pour rezoud sa enn konsern ki ou ti annan. Tre bon konsey, PS, byen apresye. Mersi bokou pour vin dan Tet a Tet pour koz lo sa size avek nou. Mersi pour fer letan. Mersi Patty, ti en plezir osi pour mwan fer sa pti partaz avek ou e pour lezot dimoun. E vwala, avek nou ozordi, se ti Sekreter Prensipal pour Departman Zafer Sosyal, Madanm Linda William, ki ti pe koz COVID-19, son reperkisyon lo lafanmir Seselwa, lo ou endividyelman, ki mannyer i afekte ou e ki mannyer ou kapab sirmont sa letan lensertitid, parey nou dir. Bon, se ti sa enn progranm in enteres ou, nou pou donn randevou semenn prosenn menm ler pour en lot size. Alors, fer sir ou gard sa randevou. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.